baktı. Dedi buradan Ali Koç vurulur. Hayda. Misyonu yükledi gitti resmen. Kafamın içinde sürekli böyle Ali Koç'u vur, Ali Koç'u vur, Ali Koç'u vur. Adam beni böyle bayağı görevledi oraya, vuracağım galiba adamı. Bilemiyorum, bayağı stadı izliyorum. Ne zaman vuracağım ben bu adamı falan. O hale girdim artık. Aziz Yıldırım'la zaten şeyi vardı ya bunların, kongre zamanı. Tam da bizim evin önünden çıkıyorlar, şimdi değilse ne zaman falan demeye başladı. Ve gösterilerde anlata ben şunu öğrendim. Ali Koç'u vurursam en çok Fenerliler seviniyor. 200'de hallederiz bu işi yani. Aklınızda bulunsun ve ben bunu o kadar çok anlattım ki Ali Koç da beni vurabilir yani. İkimiz de birbirimize çok açık değiliz. Dedim ya.